Lama hamya swnamnani sanmungo tangsalo Subal Singh amchaio Agartala to Khowai lahar kasulaikha amchaini lukurok. Abo bai khakni bwkhakno lama kwcharok kwchaui tongkha kwbangma bike tei malkhungrok. Paithago Hejamara blockni BDO Obit Darlong daktino lama hamya swnamjaknani kok rwmani bai dambrwini yagulo yakarwi rwjakkha lahar kasumung. Chapa chalinai. No vote, no politics. No vote, no politics. Chapa chalinai. Chini lama marinai. Chapa chalinai. Sal kolokma jora romwi Hejamara blockni Barurban ADC Village Committee ni Basaibari amchaio thanglaisu khlaimani lama swnamjakyani bagwi belai jwngjalo kwlaijak amchaini joto lukurok. Watwi phaimani jorao hinkhe harpek kok khlaiwi thanglaisu khlainani chukya wngwi thango o lama. Phiyaba tei alka kaisa lama kwrwini bagwi o lama twino harpek kolwi himnani nango Basaibari kamini kaisa rachi nukhungni borokrok. Lama swnamnani bagwi tini khwna hwnmang hwnmang aswk jora ler rwkha haphangni naikol ojamarok. Phiyaba bisi thamchi, bisi thamchiba romwi swnamjakliya Basaibari amchaini kaisa susuruk o lama. Chapa chalinai. Nango, nango, nango. Nango, nango, nango. Basai lama marinai. Aboni bagwi tei mungsa lama nuhurjakya wngwi tangsalo lama hamya swnamnani sanmungo Subal Singh amchaio Agartala to Khowai lahar kasulaikha amchaini lukurok. Abo bai khakni bwkhakno lama kwcharo kwchaui tongkha kwbangma bike tei malkhungrok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Sidai thanani police. আমরা বালুরবন বিসি থেকে, পক্ষ থেকে 5 নং ওয়ার্ডে এক সমস্যা, 70 বছর থেকে আমরা এরিয়া প্রায় 110 ফ্যামিলি আছে। এর মধ্যেও আমরা অনেক সরকার আয়া গেছে, পাল্টাইছে, অইব, অইব, অইব কয়া আমাদের সব ভাই ও বোনও আছে, অনেক ছাত্র ছাত্রীরা লেখাপড়া বা যে কোনো সময় বৃষ্টি হইলে আমাদের যে এরিয়ার মধ্যে আসার যাওয়ার খুব সুবিধা হয় না, কেননা বৃষ্টি বেশি বা হইলে আমরা যে রুট প্রায় 2 কিলোমিটার, মানে 2 কিলোমিটার হইব লেওংবাজার থেকে দশগড়িয়া অবধি বাসাইবাড়ি, এই রুটটা অনেক বছর থেকে কাজটা মানে হইছেই না। গত দিন কয়েক মাসে আগে ডিএম সাহেব আছে, বিডিও সাহেব আছে, সার্ভে করছে, অনেক কিছু করে বা অইব অইব কয়ে এখনো আমরা আসা যাওয়া হয় না। এই লেগে আজকে আমরা সকাল 9টা থেকে আজকে অবধি আমরা লগে আছি যে বাসাই লোক, ওই কয়েকজন এরিয়ার লোক আছে, এর মধ্যে আমরা আজকে রুট ব্লক করছি এটা। Tini Sidai thana theke hothat information mankha, o Hejamara to Subal Singho kaisa gramni lama swnamjakya hinwi road block khaikha. O lama hinkhai Lewan Bazar hoite Basaibari gramni lama khub obostha kharap, thangmaya, phaimaya, o obostha no nai borok onek din opekha khaimang khaimang khlaijaya wngwi tini borok oro o Subal Singh road o road block khaikha. Tarpore Koitani simi lama kasujak mansa? Borok prai 10ta hoite kasukha, 10ta hoite kasukha. Chwng phai thana hoite khobor mani phaima pore SDM no information kha, BDO information kha, BDO phaikha spot o phaiwi BDO o jaga o kasunai rok bai kok salaiwi bongni dabi no manikha, mani mani pore borok tini o lama kasumano tisai rikha. Emne bong dabi tam tongmani sir? Bong dabi hingkai Lewan Bazar hoite Basaibari o lama jate ek mas ni bisingo no jate kam suru wngna wngthung hinwi borok dabi khaio. Koi ghonta lahar kasujagwi tongkha? Prai 2.5 ghonta kasujakha. 2.5 ghonta kasujak pore chini manoniyo Tribal Welfare Minister Mebar Kumar Jamatia bobo phaima jora, bobo o jora o kok rikha, borok bai baksa jate kam kaham khai khaijak thuk hinwi. Chapa chalinai. No vote, no politics. No vote, no politics. Chapa chalinai. Chini lama marinai. Chapa chalinai. Lama kasujakmani bai thanglaisu khlainai lukurok kwchamani logi logi lama kwcharo kwchanani nangkha hasteni kwcham Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Ang to hake sai maya. Tini hotat ani kaisa program tongo Khowai o. Tulasigao visit. Ang hotat nukha doro tini Subol Singh area go. Chini oro parani borok rok lama block khai tongo. Bono ektono dabi, bono lama kaham khe ma rwnai. Borok dirgo bosor obo dabi khai phaimani. Ang khnakha je prosason phai thangkha, tei borok kwbangma o dabino twiwi borok salaikha. Phiyaba o da samung khlaijakya. Aboni bagwi tini oro borok Subol Singh o oroni jonota rok, oroni borok rok lama block khai tongo. Tini chwng sai mano chini para amchai rogo lama tei twi belai hamya wngwi tongo. Oboroni genuine demand ang khus khai nainai, ang bo sasok maya, jate chini prosason ang tabukno DM tei SDM bai contact khai tongo je borokni o dabi genuine dabi hwnkhlai borokno immediately swnam rwna wngthung. Chwng sai mano je lama borokni kwrwi tei twi kwrwi, obai chwng khnakha. Abo wngwi chwng toitho khainai tei ang DM tei jokhon hwnkhe chwng Chief Minister bo sanai je borokni o dabino, obo simple demand, obo simple demand, genuine demand, obono jate borok fulfill khaina wngthung. Borok naimani, aswk borok naimani je dirgo din borok lama kwrwi, lama hingmaya, watwi phaikhe lama kwrwi, omo hai rok wngma bagwi borok dukho borok prokash khai tongo. Abono chwng, abo simple demand borok chwng solve khaina bagwi chwng chesta khlainai. Ang as a bidhayok hisabe ang chesta khainai. Tei oro local MLA bai kok salai tongo. Teibo chwng oroni prosason chwng sanai jate borok omo simple demand, obo kuno bepar ya. Abono solve khaina bagwi ang sanai je chini borok bo ang de dorok block khaina borok bo koinai. Naigre chwng tamo khaiman, chwng bono jobordosti khlaiya. Borok dabi, borok genuine dabi, obo chwng saimano. Abo wngwi ang tini hese MLA se bagwi, hese ex minister se bagwi ang borok bai kok salaikha, borok obono sao, borok kuno osubida kwrwi, borok dirgo bosor je borok lama kwrwi wng tongo, borok watwi phaikhe lama hingmaya, school thangmaya, college thangmaya, omo hai rok wngwi sao. Abo wngwi abo to very, very genuine demand, o demand no chwng naikini khai nango. Pada thoi jai chwng tetola tong ya. Lama marinai. Paithago Hejamara block ni BDO Obed Darlong daktino lama hamya swnamjaknani kok rwmani bai dambrwini yagulo yakarwi rwjakha lahar kasumung. Phiyaba sal bwswk jorani yagulo lama hamya swnamnani samung yaphao naharno haste hapang eba ADC hapang abo jorano kok sanai. Pada thoi jai chwng tetola tong ya. Lama marinai. Hejamarani simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang.